menyiapkan alat dan akan mencuci tangan. Sebelum mencuci tangan, saya akan memperkenalkan alat dulu. Yang pertama ada bengkok, yang kedua ada pump kecil yang berisi hand spoon, yang ketiga ada hand sanitizer, yang keempat ada gelas yang berisi air hangat, terus selanjutnya ada buka, ada apron, selanjutnya ada handuk kecil, dan yang terakhir ada pengalas. Permisi Ibu, selamat pagi. Apakah benar dengan Ibu Sarah? Mbak, saya lihat perkembangan namanya. Benar ya Bu, dengan Ibu Sarah, umur Ibu 25 tahun ya. Ini apakah Ibu sudah kenal dengan saya? Perkenalkan Ibu, nama saya Nessika Fitriani. Di sini saya sebagai perawat yang bertugas di gedung Ibu sampai pembebasan nanti. Ibu, bagaimana keadaannya sekarang? Udah lumayan baik sih, Sus. Sebelumnya Ibu tidak tahu tidak saya? Ya, saya kesini untuk melakukan tindakan tetes dalam dan batuk efektif. Tujuannya yaitu untuk mengurangi rasa nyeri Ibu dan agar pernapasan Ibu lebih lega. Apakah Ibu sedia? Waktunya 10 sampai 15 saja. Kalau tidak sedia, izinkan saya untuk mengambil alat tindak dulu ya Bu. Permisi. Urut. Tadi apakah Ibu sudah siap? Saya mengambil alat dulu ya Bu. Udah gak mau sama aku? Enggak sama aku sendiri. Cukup buat seru ya. Aja udah mana. Tujuannya untuk melakukan teknik napas dalam dan batuk efektif dan untuk apa tadi? Aku dijarin ngomong. Ya, tujuannya untuk melakukan tindak tujuannya untuk merelaksasikan napas dalam dan batuk efektif itu untuk mengurangi rasa nyeri pada tenggorokan Ibu dan untuk mengeluarkan dahak pada tenggorokan. Permisi, selamat pagi Bu. Apakah bagaimana posisinya, mau berbaring apa dulu? Duduk aja, Sus. Saya bantu ya Bu. Kenapa? Ayo, Terserah aku. Terserah aku nah. ya aku kan nggak tahu kamu kayak gitu. Ibu, aku sudah nyaman. Sudah, Sus. Selamat pagi. Apakah betul dengan Ibu tangannya? Saya pegang tangannya ya Bu. Kemudian Ibu sebutkan. Saya pasang alat dulu ya Bu. Ibu apakah sudah kenal dengan saya? Belum. Perkenalkan, nama saya Perawat Nurul. Saya bertugas dari jam 7 hingga jam 12 siang. Suster kuliah Ibu, di aku mana? tahu tujuan saya di sini untuk apa? Tujuan saya di sini untuk melakukan relaksasi napas dalam dan batuk. Itu kampus impian saya, Sus, tapi saya tidak lulus. Ibu melancarkan? Tapi saya lulus di UI, Sus. Melancarkan Bu, kita mulai ya. Ibu nanti ikuti instruksi dari saya. Ibu tarik nafas selama 3 detik, ulangi 3 kali ya. Ibu tarik nafas, tahan, mengurangi rasa kembali lagi. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Ibu, ini yang terakhir. Ibu tarik nafas, nanti batukin ya Bu, keluarin dahaknya. Ibu tarik nafas, permisi, selamat pagi. Keluarkan, Ibu batukin.
Sebutkan nomornya. Ibu bagaimana? Sudah dikeluarin darahnya kan? Apa saya perawat terus? Lebih lega, lebih nyaman sus. Ingat saya tahu tujuan saya di sini saat lagi ya Bu ya. Tujuan saya di sini untuk melakukan relaksasi napas dalam dan batuk efektif untuk mengurangi rasa nyeri sendiri mengeluarkan darah pada Iya, kemaluan. suami saya nggak ada sus, lagi keluar kota. Jika ibu mengizinkan, Udah punya anak? 10 Sus, sampai saya 15 baru nikah menit, kemarin. Bu, saya izin untuk mengambil alatnya ya. Bu, izinkan saya untuk melepas alat ini. Selamat pagi ya. Apakah betul yang begini ya? Saya pegang tangannya ya Bu. Sebutkan umurnya. Itu ya Bu. Apakah sudah bagaimana posisinya? Mau tidur atau terus? Tiduran. Apakah ibu tahu tujuan saya di sini untuk apa? Tujuan saya di sini untuk melakukan dalam dan untuk mengurangi rasa nyeri pada kemaluan itu dan mengeluarkan darah pada efektif. Apakah ibu menginginkan? Waktunya hanya 10 Udah nyaman ibu? Udah sus. saya ingin mengenali alat ya Bu. Udah nyaman? Ibu perasaannya sudah selesai ya Bu. Kalau ada apa-apa yang tidak terjadi, Ibu atau keluarga Ibu bisa menghubungi sama. Enggak ya Bu. Terima kasih sus. Saya sudah melakukan tindakan resim pasien, terasa lebih nyaman dan lebih lega. Sekian video dari saya. Wassalamualaikum.